ара аралар, орманның бойын аралар. Гүлдерден сорып балалар, алысқа ұшып баралар. Бал тәтті ғой балалар. Жаңылтпашты екінің бірі жатқайта бермейді. Логопедтер тілдегі мүкістікті емдеуде қолданатын жаңылтпаштың пайдасы зор дейді. Біз де көшеге шығып бірнеше адамға жаңылтпаш айтқызып көрдік. Нәтижесіне өздеріңіз баға беріңіздер. Заңгер меңгергенді дәрігер меңгере ала ма, дәрігер меңгергенді заңгер меңгере ала ма. Заңгер меңгергенді дәрігер меңгере ала ма, дәрігер меңгергенді заңгер меңгере ала ма. Жілікті шаптым, жілікті астым, жілікті жақтым, жілікті шақтым. Жілікті шаптым, жілікті астым, жілікті жақтым, жілікті шаптым. Шеше неше кесе сынды кеше. Шеше неше кесе сынды кеше. Әй тайқарбай, тайқарбай, қойынды майқараға жай тайқарбай. Әй тайқарбай, тайқарбай, қойынды майқараға жай тайқарбай. Қамаштан көріп қалашты, қалашқа жарас таласты. Бөлінсін десең қалаштың, таласпа жарас қамашпен. Қамаштан көріп қалашты, қалашқа жарас таласты. Бөлінсін десең қалаштың, таласпа жарас қалашпен. Қамышпен. Төсек үстінде төрт бөрік, төртеу өде көк бөрік. Төсек үстінде төрт бөрік, төртеу өде көк бөрік. Сорпа іштік, сорпа астық, сондықтан қорқа іштік. Сорпа іштік, сорпа астық, сондықтан қорқа іштік. Шілікті жаптым, шілікті астым, шілікті жақтым, шілікті шақтым. Шілікті шақтым, шілікті астым, шілікті жақтым, шілікті шақтым.